صلى الله عليك يا من بين عالم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري ورزقنا الفهم القوي. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم اتوب اليه. الفاتحة على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه الكرام جميع رحمة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح الإمام الحسن البصري وإلى روح الإمام جنيد البغدادي وإلى روح أبي حميد محمد بن محمد الغزالي والشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح سيد محمد بن عبد الكريم السمن المدني وخليفة مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري كلمبيان وإلى شيخنا مربي أرواحنا ومرشدنا الشيخ محمد زين بن أبو الغني البنجري سكنبل وإلى شيخنا مولانا محمد رضوان بن حجي حسن البصري وجميع شيخنا ومعلمنا ووالدنا وقرباتنا وصالب مفروعهم إن الله الكريم تغشهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم أسرارهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وأمدادهم وبنية أن الله تعالى يرزقنا مدعو الفتوح والرسوح وصالح الجسد والروح وتوبة النصوح وبنية أن الله تعالى يرزقنا حسن الخاتمة وإلى حضرة النبي وأهل النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلمه في الدارين آمين. Syukur alhamdulillah, pada sore hari ini kita dapat kembali berkumpul di majlis ta'lim kita untuk sama-sama melaksanakan tugas kewajiban kita, ialah menuntut ilmu. Kehadiran kita ini semata-mata limpahan taufik hidayah Allah Ta'ala kepada kita berdaan. Mudah-mudahan taufik hidayah itu selalu diberikan kepada kita, keluarga kita, jiran-jiran kita, amin amin ya rabbal alamin. Keringkasan pelajaran yang terdahulu bahwa orang-orang yang mukallaf aqil baligh diwajibkan menuntut ilmu tiga macam. Pertama tauhid, yang kedua fikih, yang ketiga tasawuf. Nah, ketiga pak pelajaran itu ada batasan, ada tikasannya. Kada barataan apa-apa nang di dalam tiga pak itu kita mempelajarinya. Jadi cukup apa-apa nang fardu ain benar aja. Nah, ilmu tauhid itu nang kita pelajari apa-apa nang wajib bagi Allah, nang mustahil, lalawanan nang wajib, kemudian nang harus. Apa-apa nang wajib bagi Rasul, apa-apa nang mustahil bagi Rasul dan nang harus.
Nah, adapun nang halus-halus daqaik istilahnya, itu kita kada diwajibkan mempelajarinya. Itu orang-orang tertentu. Kita kada beritaan kita orang Islam mempelajari itu. Nah, di dalam tauhid terkadang ada masalah-masalah nang timbul nang kada cocok dengan paham ahli sunnah wal jamaah. Apakah orang nang sanggup mahwal mendebat, orang-orang nang baisian paham nang di luar ahli sunnah tadi ada di setiap kampung, setiap daerah, orang nang sanggup mendebat orang-orang nang sasat tadi. Apakah setiap, jadi setiap orang, setiap kita orang Islam itu nyata udah kada wajib. Nah, kemudian setiap wilayah apakah itu wajib deh? Apalagi kayak wah ini aliran-aliran itu macam-macam keluaran. Nang kada ahli sunnah bepada ahli sunnah juga. Nah, di situ kita mungkin bisa terjebak atau terperangkap dengan pengakuan-pengakuan dari bubuhannya nang sasat itu. Nah, jadi untuk mendebat orang-orang nang mengaku ahli sunnah tadi padahal kada, nah, kayak apa itu kisahnya? Nah, ini sini jawabannya. Summa alam annahu idza kana fi kulli qutrin da'in min du'ati ahli sunnah yahullu syubha wa yaruddu ala ahli al-bid'ah wa yastaqillu bihadha al-ilmi wa yusaffi qulub ahli al-haqqi an wasawisil mubtadi'ati faqad saqatal fardu amman siwahu. Fi kulli qatrin da'in itu isim fa'il daripada da'a yad'u, bahwa da'in bina apa tuh ya? Bina nakis lah, yalah, bina kurang ya, bina nakis. Jadi itu isim kana itulah, isim kana. Jadi hukumnya itu marfu, cuma lantaran apa ngarannya tuh ya, mana ahli nahwu mana Bajin apa tuh da'in tuh. Ya mun asalnya tuh da'iyun lah, cuma kata-kata yang ditakdir lemahnya tuh. Jadi itu isim kana atau. Jadi jamannya da'in du'at itu jama taksir. Da'in du'at ramin rumat ghazin ghuzat. Nah, summa alam ketahui olehmu.
bahwasanya iza kana fi kulli qutrin, apabila adalah pada setiap negeri, da'in, pendakwah, pengajak untuk kebenaran, min du'ati ahli sunnah, dari pendakwah-pendakwah, dari para pendakwah ahli sunnah, yahullu syubaha, halla yahullu maknanya fataha yaftahu, fakka yafukku, menjelaskan akan kesamaran-kesamaran, wa yaruddu ala ahli bid'ah, dan menolak atas ahli bid'ah, wa yastaqillu bihadzal ilmi, dan menyendiri dengan ilmu ini menang mendebat orang nang ahli bid'ah tadi, wa yusaffi quluba ahli al-haqqi, dan membersihkan akan hati-hati orang yang benar. Artinya nang orang sudah bujur itu supaya diberi penjelasan bahwa ini bujur. Jadi nang ditolak itu an wasawisi al-mubtaidah, wasawisil penyimpangan yang dilakukan oleh para ahli bid'ah. Iza kana fi kulli qutrin da'in, nah faqat, fa-nya tuh jawab iza adalah jawab iza, fa-nya adalah faqad saqata, maka sungguh jatuh keparduan, amman siwahu, daripada yang lain. Jadi seandainya ada ahli bid'ah, lalu ada nang di daerah itu bisa mempertahankan kebenaran ahli sunnah, menjelaskan bahwa ahli sunnah itu bujur, saikong aja orangnya itu sudah terlepas tanggung jawab beritaan. Jadi itu hukumnya fardu kifayah. Jadi wajib ada nang bisa baulah argumentasi, dalil-dalil, alasan-alasan nang menolak bahwa ahli bid'ah itu memang salah. Nah, tetapi inilah kada badataan orang diberi kemampuan untuk mendebat yang kayak itu. Jadi di zaman kita ya mungkin ada yang tahu, ada yang kada. Itu guru kita, guru kapuh almarhum al-maghfurlah. Insyaallah kurang lebih 2 bulan lagi hawal sidin. Mudahan kita badataan kena kawa 4 menghadiri berpartisipasi di dalam hawal sidin itu. Amin ya rabbal alamin. Jadi diantara orang yang diberi Allah Ta'ala kemampuan mendebat ahli bid'ah ini adalah guru kapuh. Terbukti di Polres, karena di Polres di Hamalau Tibung itu anu sidin mendebat orang-orang nang sasat, orang-orang nang bid'ah tadi. Anu kada bakutek, ya kada bakutek itu kada ada perlawanan sama sekali. Sidin kada, tapi banyak kada mah anu mendebatnya tuh. Mungkin rekamannya masih ada itu. Nah, lalu karena kalah berdebat lawan guru kapo, aliran-aliran nang itu kada boleh lagi beredar di hulu Sungai Selatan, ditutup dengan ada perjanjian. Cuma wallahu alam wah ini kalau bisa timbul pulang itu karena kan guru sudah ada. Cuma nang di debat nang berdebat lawan sidin rasanya sudah meninggal dunia aja, matian dia orangnya. Ini sama pada mati benar.
Cuman yang jelas kan kada tarang-tarangan lagi nih. Wallahu alam, ini mungkin bisa timbul pulang bibit-bibit baru kan. Generasi penerusnya tuh. Karena nya merasa bujur itu jadinya parlo pulang tampil aja. Nah, cuma kita berdoa lawan Allah Ta'ala, mudah-mudahan kita bertahan anak bini kita, keluarga kita, jiran-jiran kita, santri-santri kita kada tak umpat-umpat di dalam aliran yang sesat itu, amin ya rabbal alamin. Memang udah guru kabola Jasidin, aku ini diberi kemampuan untuk itu, untuk mendebat dah. Orang tuh kada kawal lagi mana mau kayak dalil dahnya karena dihidin gitu. Ya mungkin bahari nang kayak Imam Ghazali itu Sidin kan didebat oleh ulama-ulama yang lain, Sidin kawa menjawab, kawa memadahan ampun ikam salahnya di sini, nah ampun kami ini bujur. Nah jadi di setiap daerah itu hukumnya fardu kifayah. Ada orang yang bisa menjelaskan tentang ahli sunnah wal jamaah apabila ada aliran-aliran yang bid'ah tadi, lalu dijelaskan oleh Sidin bahwa itu salah, luput. Jadi kada badataan dituntut untuk bisa mendebat itu. Cukup saya kong aja. Cuman menang misalnya banyak nang bisa mendebat itu memang bagus saja. Cuma tadi pelajaran nang minggu semalam kalau supaya jangan bahwal ya, jangan katuju jidal atau berdebat itu. Nah, kadzalika la yalzamuka min ma'rifati daqaiqi ilmi sirri wa jami' syarhi ajaibil qalbi illa ma yufsidu 'alaika ibadataka. Kadzalika, dan seperti itu juga, artinya mislu adamit ta'ayyun 'alaika fi ma'rifati furu'il tauhid wa daqaiqi. Jadi sebagaimana kita kada disuruh mendalami secara terperinci yang halus-halus tentang ilmu fikih, ilmu tauhid. Nah, kayak itu juga wa kadzalika, artinya kada wajib juga untuk mendalami secara terperinci yang halus-halus dibahas di dalam ilmu tasawuf. Kadzalika la yalzamuka, demikian artinya kada wajib, la yalzamuka tidak lazim atas engkau min ma'rifati daqaiqi ilmi sirri, dari mengenal yang halus-halus ilmu sir, ilmu masalah hati, ya ilmu tasawufna. Wa jami' syarhi ajaibil qalbi, dan seluruh penjelasan tentang ajibatun ajaib, keanihan-keanihan masalah hati, ajaibul qalbi. Jadi hati kita ini sebujurannya makhluk Allah Ta'ala nang ngalih diprediksi ya, ngalih ditangguh. Nah jadi kayaknya ada ilmu-ilmu nang dalam-dalam nang berhubungan berkaitan masalah hati. Kita kada disuruh juga untuk mendalami itu. Jadi orang-orang tertentu aja. Illa ma yufsidu 'alaika ibadataka, kecuali ma artinya nang disuruh, nang wajib lawan kita, ma yufsidu, apa-apa yang merusak, 'alaika atas engkau, ibadataka akan ibadah engkau. Jadi ilmu nang di dalam tasawuf wajib kita mempelajari itu ada juga batasannya, ada tikasannya. Kada berataan
Apa-apa nang di tasawuf itu kita mempelajarinya. Jadi nang wajib lawan kita mempelajari itu illa ma yufsidu alaika ibadataka. Sesuatu nang merusak amal ibadah kita. Bila kada kita pelajari ibadah itu rusak, ibadah kita itu kada diterima, ibadah kita itu nang diibaratkan kanang habaan mansura aja, seperti debu nang bertebaran. Artinya kada ada harganya di sisi Tuhan. Nah, jadi apa-apa nang merusak ibadah kita atau istilahnya itu afatul a'mal, penyakit-penyakit nang merusak amal ibadah kita, itu wajib kita mempelajari. Fayajibu 'alaika ma'rifatuhu litajtanibahu. Maka wajib atas engkau mempelajarinya. Ma'rifatuhu ma'rifatu ma yufsidu 'alaika ibadataka adalah kasih itu kembalinya. Litajtanibahu, supaya engkau menghindarinya, menjauhinya. Jadi kita mempelajari penyakit-penyakit yang bisa menyerang amal kita. Tujuannya nang apa? Jadi kita wajib belajar itu litajtanibahu, supaya kita menghindari, supaya kita menjauh dari sesuatu yang merusak amal ibadah kita. Mudahan amal ibadah kita terhindar daripada penyakit-penyakit yang merusak amal. Amin ya rabbal alamin. Ya, amal ibadah itu jaka kayak orang bahuma adalah kayak orang bahuma itu perlu dijaga, perlu dipelihara, dipupuk. Jadi kadang yang istilah tanam buang kada kayak itulah, kada yang istilah tanam buang tuh, imbahnya ditanam kada digaduh lagi, karena berharap supaya buahnya banyak, buahnya lebat, pohonnya subur. Kada kayak itu. Amal ibadah ini ada kisahnya perawatan. Jangankan amal ibadah lah, apa nih muha, ada kalau perawatan wajah ada lah. Apa anunya beb? Perawatan wajah. Masuk salon lah. Tapi lain salon nang kita nih lain tuh. Jadi perawatan wajah. Jadi kita inilah jangan mengutamakan perawatan nang secara zahir. Ya kayak lelaki nak ada hendak bener bejerawat model kayak apa caranya? Nukar sabun apa pemutih muha. Behnya kareng banyunya lebar hirang belang aja. Ya toko kurang lebih aja lah. Itu perawatan zahir. Jadi nang ayatnya kita nih merawat hati kita ini nih, merawat amal ibadah kita supaya terhindar daripada sesuatu nang merusak itu nang iyanya. Nah, jadi kita mengetahui, mempelajari apa-apa nang merusak amal ibadah supaya kita nyaman menjauhinya. Ya, itu tujuannya. Nah, wa ma yalzamuka fi'luhu kal ikhlasi wal hamdi wasyukri wa tawakkuli wa nahwi zalika. Fayalzamuka ma'rifatuhu lituaddiyahu. Wa amma ma siwahu fala.
Itu atapnya lah wa ma yalzamuka fi'luhu untuk ada atap pada bahasa nih anu ibtida wa ma yalzamuka fi'luhu dan apa-apa yang lazim atas engkau akan engkau fi'luhu mengerjakannya kal ikhlas wal hamdi seperti ikhlas wal hamdi wasyukri nah aqabatul hamdi wasyukur memuji dan bersyukur wa tawakkuli dan tawakal ini andaknya dalam hati wa nahwi zalika dan yang seumpama yang demikian daripada ikhlas hamdi wa syukur wa tawakkal itu diantaranya tafwid, ridha dan sabar itu nang wa nahwi zalika contohnya tuh. Jadi wa nahwi zalika itu dan yang seumpamanya nang dicontohkan kal ikhlas wal hamdi wa syukri wa tawakkal tawakal bahasa kita bahasa Arabnya tawakul cuma sudah menjadi istilah itu tawakal ya kok kurang lebih aja lah. Jadi warna wazalika itu parlo jadi contohkan ya sabuting barang dah. Jadi almarhum guru sakombol bahari aja belajar lawan guru saman mulnya amarina sidin lah. Allah yarhamhuma. Amin. Warna wazalika dan yang seumpama yang demikian ya. Jadi contohkan apa diantaranya aja. Sabuting barang penjelasan daripada warna wazalika apa. Nah, jadi mun kita jelaskan itu diantaranya tafwid, ridha dan sabar. Jadi syukur kan lawanana anu sabar lah. Itu andaknya di dalam hati. Fayalzamuka ma'rifatuhu maka wajib akan engkau ma'rifatuhu mengenalnya, mengetahuinya. Nah, apa tujuannya? Litu'addiyahu untuk engkau melaksanakan akannya. Nya nang ma yalzamuka fi'luhu tadi. Jadi ma yufsidu 'alaika ibadataka itu litajtanibahu. Nah, ma yalzamuka fi'luhu litu'addiyahu. Nah, apa itu? Nah, jadi kita mempelajari sesuatu nang wajib kita manggawi. Jadi kita disuruh manggawi walaupun urusannya dalam hati. Berarti kita wajib juga mempelajari ilmunya itu mengetahui. Jadi tujuannya apa tadi jar? Litu'addihu supaya kita nyaman manggawi. Jadi mengetahui apa-apa nang wajib di dalam hati kita. Kita belajar dahulu mempelajari ilmunya, lalu kita mempraktikkan. Jadi cakanut ilmu itu ya teori, bisa kita lah teorinya. Nah, kayaknya hanya praktiknya. Wa amma ma siwahu fala. Adapun masalah-masalah yang selainnya fala yajibu. Maka kada wajib. Jadi wa amma ma siwahu itulah wa amma ma siwahu itu anu takdirnya. Wa amma ma ghairu ma yufsidu ibadataka wa ma yalzamuka fi'luhu fala tajibu 'alaika ma'rifatuhu bal huwa fardu kifayatin.
Jadi Syekh Abdul Samad Palimbang itu mengutip dari kitab Imam Ghazali di dalam kitab Hidayatus Salikin, nah itu 10 aja masalah yang di dalam hati kita nah. Jadi apa-apa yang wajib ada di dalam hati kita, berarti wajib juga kita menuntut ilmunya. Bila sudah tahu, nah nyaman kita mempraktikkan. Jadi nang kaya wahini lah, nang kaya wahini nih. Kita itu perlu ya walaupun di dalam waktu lain itu perlu juga. Cuma nang kaya kita wahini nih, nang kisah sabar, sabar itu perlu perlu benar. Kayak tafwid ya. Tafwid itu kan menyerahkan keputusan lawan Tuhan. Itu kan ada sama sekali umpat campur di situ. Nah, contohnya kayak ini nah. Kita nih hari Rabu majelis taklim maka hujan saling labetan umah aja. Misalnya kayak nang di warung mah habis juga awal dari kami ini aja. Habis bener lah. Ini ibu-ibu nih bapak-bapak kayaknya tuh karyakan belikan nih 10 buting seorang. Kasihan bubuhan petugas kami ada nah mulai besukan begawian kayaknya wadah kada habis misalnya dah. Cuma kan kita ridha aja nang Allah Ta'ala menghendaki hujan ada walaupun musim panas kan ini apa ya Allah Ta'ala itu nya kada hendak nang model nang kayak nang ramalan cuaca tuh nah. Jadi kayaknya ramalan ini nah mana hujan ini nah, karena biasa akan tukang ramalnya harap bener jadi terkadang jadi diluputakan oleh Tuhan gitu. Terkadang diluputakan itu musim kemarau maka hujan lebat bener aja. Nah jadi kan kita perlu tauhid, perlu sabar. Nangaran Allah Ta'ala menghendaki walaupun musim kemarau maka hujan ya kita tak rida aja ini sudah ketentuan Tuhan. Hari Rabu tanggal berapa ini? 24 lah. 24 Mei jam sekian sebelum asar hujan saling labetan. Ulun hanya tak guring tadi lah ada tahu hujan udah rabetnya. Jadi ya kita tadi rida aja ada jadi masalah itu. Jadi ujar guru abah biasanya berkisah lah. Ada tuan guru insiden hendak tulak pengajian pas harinya hujan lebat benar ya. Lebat benar hujan baik bungul benar maka hujan hari aja. Ya bilangnya hujan tapi biasanya baca di langgarnya orangnya ada banyak guru amalnya. Ada banyak ya. Ujar guru, tuan guru maka itu ya, maka malah jadi tauhid kisahnya nih. Ini orang ada cocoknya itu. Ada cocok benar. Nah kita ini kan kada ada juga kemampuan mengatur-atur ya lah, cuma sekadar berdoa biasanya itu berdoa beneran. Nang ianya keputusan di tangan Tuhan juga ya itu. Hendak hujan kada misalnya. Jadi perlu kita ada ridha dengan takdir tadi. Jadi kebiasaan kayak kita nilai hari Rabu ini nah, bimbingan banyak kayak di muka rumah Kamis itu nah, di samping tuh dudukan, nah, karena di muka para warung tuh banyak. Nah, hari ini waktu belum asar ada hujan, sudah hujan, jadi orang banyak ada tulak. Ya kemungkinan banyak ada tulak. Jadi jangan berkecil hati, jangan istilahnya itu, jangan mengiktirat perbuatan Allah Ta'ala. Kita serahkan aja tas inya sesuatu yang dikehendaki Tuhan itulah yang terbaiknya. Kayak itu kita lah orang bertauhid. Sesuatu yang dikehendaki Allah Ta'ala itulah yang terbaik kesan kita.
Nah lawan di situ nang kisah kita ini sebagai hamba kadada turut campur di dalam urusan Allah Ta'ala atau. Nah kita kembali kepada pelajaran. Nah, jadi fikih tauhid ada batasannya, tasawuf ada batasannya untuk kita mempelajari menuntut ilmunya tuh. Kada barataan di dalam bab tauhid, di dalam materi tasawuf itu kita mengetahuinya. Jadi ada nang fardu ain, ada nang fardu kifayah. Wa kadzalika la yalzamuka ma'rifatu asairi abwabil fiqh minal buyu'i wal ijarati wan nikahi wat talaqi wal jinayati. Dan kayak itu juga, seperti itu juga artinya kada wajib la tajibu. Jadi sebagaimana kada wajib mengetahui di dalam fikih sabarataan bab-babnya atau di tasawuf tadi. Nah, jadi di tauhid lawan di tasawuf kada barataan bab kita mempelajarinya toh. Nah, di fikih kayak itu juga la yalzamuka, tidak lazim atas engkau ma'rifatu sa'iri abwabil fiqh, mengetahui seluruh bab-bab di dalam fikih. Minal buyu', buyu' itu apa ya? Jual beli lah. Jual beli. Wal ijarati, siwa menyewa. Siwa menyewa. Wan nikahi, nah ini nikah lah, masalah apa ya, perkawinan, rumah tangga. Wat talaqi, dan perceraian. Wal jinayati, dan hukum pidana. Jauhin lah hukum pidana. Itu ada bab di fikih itu. Innama kullu zalika fardun 'alal kifayati. Hanya saja semuanya itu mempelajarinya itu adalah fardu kifayah. Jadi kitabul buyu'. Jadi kitabul buyu' di dalam apa? Di dalam fikih itu babnya kan diatur. Cuma kita di sini bacanya adalah minal buyu' apa tuh? Jual beli. Bisa kita berusaha. Hanya babnya bab nikah atau perlu dipahami itulah. Jadi mun hendak babini itu ada usaha, ada kisahnya. Walaupun usahanya berjual anak. Semalam kita analisa nikahan di Ansta. Kami banyak melalui daerah orang berjual anak soalnya. Anu bibit, nah bibit, anu anak tarong, anak apa lagi tak? Anak lombok, biba. Jual anak. Nah, jadi berusaha ada, ya berusaha nang sekadar berusaha itu lah, kada nang mesti sugih bener hanya babinnya kada kayak itu. Jadi babnya itu kan berusaha dahulu. Kada saran nang usaha tetap padahal. Jadi kayaknya hanya bab nikah tadi kala. Nah, berarti hanya kawin. Jadi ada usaha dahulu. Usaha nang ya nang sekadarnya tadi nang penting ada usaha tuh. Nah, hanya kisahnya babini. Jadi munnya babini kada ada usaha napa-napa. Orang dua laki bini doang kada makan cinta aja ada lah. Kada makan cinta ada. Makan nasi ya lah, makan bakso ya, makan mie ayam ya. Makan apa? Ayam penyet ya. Ayam geprek ya. Nah, itu kan perlu duit kalau menukar lah. Nah, jadi ada usaha atau
Tapi perbedaannya orang pesantren lah lawan orang nang kada salah pesantren masalah babine ini. Jadi orang pesantren ini itu kebanyakan modelnya tuh ya nekat kira-kira lah. Yang penting babine lebih baik. Ya babine adalah masalah usaha tuh ini menggiring aja nah. Wa iyyakunu fuqara'a yughnihimullah. Nah, itu tuh anunya tuh. Bila miskin ya Allah Ta'ala aja karena anu menyugihakan itu. Ada kalau hadis Nabi kita nang tazawwajun nisa fa innahunna ya'tina bil mal aja. Babini dahulu karena harta tuh datang aja, usaha tuh karena terbuka aja. Nah, cuma ada kata ada modal, bahasa kita ada modalnya. Jadi kayak di sini kalau di anu apa memang itu ide lah, anu pemikiran almarhum guru kapok dah. Artinya di sangwe ada keterampilan itu sebagai usaha ikhtiar. Kada wani juga menyatakan bahwa kayaknya usahanya ini kada mesti jaga itu. Cuma kan ada di sangwe usaha ikhtiar di dalam berusaha atau jadi orang pesantren itu babini tetap berusaha. Ada orang kada pesantren itu ada usaha tetap hanya babini. Nah kayak itulah usaha tetap ada hanya babini. Kada wani seorang aja. Kada usaha tetap dahulu. Nah, ada orang pesantrennya penting babini tetap berusaha. Nah kayak itulah. Jadi kada ada juga nang model anu apa bubar rumah tangga atau marga. Kada ada usaha tuh. Ya Allah Ta'ala tuh selalu apa membukakan pintu-pintu rezeki masing-masing. Jadi rezeki anaknya itu lain rezeki abahnya, rezeki nang laki lawan rezeki nang bini itu belain. Masing-masing ada rezekinya. Nah, cuma yang penting tadi takwanya lawan Tuhan itu aja kita. Takwa lawan Tuhan. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nah itu Bang. Kita takwa lawan Tuhan, Allah Ta'ala karena memberi rezeki nang tidak disangka-sangka aja. Nah jadi ini salah satu ilmu yang kita pelajari ya, ilmu takwa ngarannya nih Minhajul Abidin nih. Kayak apa supaya takwa lawan Tuhan, kayak apa caranya melaksanakan perintah Tuhan, itu pikir ngarannya. Jadi nang kita sembah ini kayak apa orangnya, ya itu tauhid ya. Jadi masalah kebersihan hati, muamalah dengan Tuhan, nah itu tasawuf. Nah, jadi kita lengkap sudah ilmunya di sini. Nah, jadi seluruh ilmu di dalam bab-bab di dalam fikih itu kada berataan kita wajib mempelajarinya sapaleh aja. Jadi paling-paling nambah hubungan dengan sembahyang, taharah. Paling-paling nang belajar nang kita pelajari itu nang berkaitan dengan sembahyang, masalah puasa. Dua itu aja tuh nang paling nang terbanyak nang kita wajib mempelajarinya. Ada nang lain kayak zakat, haji, itu orang-orang tertentu aja. Jadi kita masuk di sini nang kayak bab nikah adalah ini mun orang kada hendak bab ini apa belajar bab nikah. Kau aja ditunda dahulu, dipinding ya. Kau aja ditunda dahulu. Apalagi kayak nikah ini bab ini kan hukumnya tuh 5 wajib, sunat, makruh. Ada nang haram, ada nang mubah. Itu ada penjelasannya tuh. Nah bila nyabab nikah berarti wat talak. Nah itu ana sambungannya tuh.
Jadi diingatkan lah di apa di waspada tuh. Bila orang sudah nikah itu masalah talak itu jangan digagayakan lagi. Karena itu udah tasrih misalnya tuh. Biar bagaya kadakah itu jatuh talak kayaknya tuh. Makanya hati-hati. Khususnya orangnya nampina panggaya nih. Jadi talak itu jangan digagayakan bila sudah qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril mazkur. Kayak pas saksi aja sah aja. Nah itu hati-hati itu jangan lagi muntung ini menggagayakan masalah talak tuh. Bun kasih lihat nih hati-hati lah. Itu sudah apa ya? Ya kayak pisang minuron tuh masak udah diintai bener tuh oleh buhan manu hirangan anu warek dan itu calon-calon mantu idaman sudah tuh bener tak. Nah, jadi hati-hati karena bilangnya sudah ijab kabul dah. Jadi lanang terbanyak aduan ke pihak punduk ini itu konsultasi masalah rumah tangga ini sabujaranan masalah nang cerai gitu nah. Lawan anu apa babagi warisan itu aja nang rancak anu nang lain-lain tuh sedikit-sedikit aja masalahnya. Jadi yang paling banyak itu masalah apa nih bab nikah itu nang mendita pakai banyak orang betakon itu. Nah jadi bab fikih adalah kada berataan di dalam bab fikih itu kita wajib mempelajarinya kecuali kita hendak menggawi itu nah disuruh belajar. Fa in qulta hadzal qadru min ilmi tauhid hal yahsulu bi nazari insan min ghairi muallimin fa'lam anna al-ustaza fatihun wa musahhilun wa tahsilu ma'ahu ashalu wa arwahu wallahu ta'ala bi fadlihi yamtannu 'ala man yasha'u min ibadihi fayakunu huwa muallimahum subhanahu wa ta'ala. Fa in qulta maka apabila engkau bertanya li takdirnya lawan aku Jaim Ghazali. Jadi mun ada nang betakon masa kita hadzal qadru min ilmi tauhid ini batasan dari ilmu tauhid. Hal yahsulu bi nazaril insan min ghairi muallimin apakah bisa didapat hasil binazaril insan dengan berpikir manusia min ghairi muallimin tanpa wasilah guru anu kada bagu guruan ya berpikir seorang aja kawalah ka itu. Nah jawaban Imam Ghazali lah annal ustaza fatihun wa musahhilun bahwasanya seorang guru itu fungsinya fatihun membuka wa musahhilun dan mempermudah wa tahsilu ma'hu dan mendapatkan ma'hu beserta guru ashalu lebih mudah wa arwahu a'wanu lirrahah limuta'alim bahasa kita ini lebih tenang kada cariwit kada bangalih-ngalih bila guru sudah ada baisian ini guru ini kayaknya nang membukakan wallahu ta'ala bifadlihi yamtannu ala man yasha dan Allah dengan karunia-Nya memberi nikmat karunia atas orang yang dikehendaki min ibadihi dari hamba-hambanya fayakunu huwa muallimahum dan jadilah adalah huwa Allah muallimahum orang nah hakikatnya melajari.
Jadi pasti baguru juga. Nah itu. Jadi permasalahannya kayak ini lah. Ya manusia ini kan diberi Allah Ta'ala akal, kemampuan berpikir. Jadi apakah bisa didapatkan ilmu nang ada ukuran batasannya tadi tanpa berguru? Jawabannya bisa aja bang lah. Cuma kan Allah Ta'ala menghendaki itu kan contohnya mengirim rasul, itu guru sabujan. Nang wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu fi dhalalim mubin. Nah kayak itu lah. Jadi Allah Ta'ala mengirim rasul, nabi, mengirim nabi rasul itu untuk melajari, itu dia guru ngarannya. Nang ujian nabi kita bu'istu mu'alliman, ya adalah aku tidak jadi seorang guru. Apa diutus Allah Ta'ala untuk menjadi guru. Jadi sunnatullah atau sunnatullah, peraturan Allah Ta'ala, bila orang hendak alim itu pasti berguru. Pasti berguru. Walaupun hakikatnya Allah Ta'ala cuma melajari, guru itu sebagai perantara benar saja. Jadi kata-kata di situlah annal ustaza fatihun. Ini perlu dipahami nih. Guru itu adalah membuka akan. Jadi jangan kayak lamari itu berisian duit. Nah guru ini membuka akan aja. Karena murid itu mengambil seorang. Nah kayak itu. Jadi dada kita ini aja di sini ada sudah nang bibit-bibit ilmu pengetahuan. Jadi karena guru ini melajari lalu tak buka ilmu. Nah itu hakikatnya Allah Ta'ala juga ada guru ini cuma usaha itu membuka akan bener aja. Nah ini perlu juga guru-guru nih. Jangan karena beranggapan bilanya murid pintar, murid karena jenius. Nah, apa aku behul melajari ikam nih atau saya? Lawan dasar mendaran bang, cuma kan hakikatnya Allah Ta'ala aja. Jadi kada perlu kita merasa berjasa dengan murid, tapi kan murid harus tahu balas jasa itu mana gurunya atau kada boleh gitu. Wa musahilun, dan mempermudah. Jadi almarhum guru sakumpul dah. Itu kan nang ujar sidin nang tariqatuna hazihi tariqatul mahabbah. Ya kayak itu kalau tuh rata-rata sudah tahu itu lah. Jalan kita ini adalah jalan cinta. Jadi almar'u ma'aman ahab maksudnya. Jadi ujar almarhum guru kapo lah, aku Jasidin banyak membaca kitab sudah tuh. Untuk menjadi murid itu syaratnya banyak benar. Bahkan kita ini melihat syarat-syarat yang di kitab tuh. Jadi murid aja kada sanggup, jadi murid aja udah kada sanggup, apalagi jadi gurunya tuh. Nah tetapi kan di akhir zaman Allah Ta'ala ini itu sudah mengulahkan jalan yang termudah untuk wasil kepada Allah, untuk menjadi orang yang arif billah istilahnya tuh. Itu dikirim seorang guru nang syaratnya itu sabuting aja. Karena kan sudah ini jalannya apa? Jalan yang dipermudah, jalan yang kadang alih. Jadi wah ini cukup cinta tuh aja. Jadi ujar guru kada ada lagi nang kurang dari ini sabuting di bawah enggaknya. Jadi guru tuh mengolahkan jalan ini sabuting aja, mahabbah itu aja. Jadi orang tuh hendak masuk tarikat menjadi murid seorang syekh murabi itu syaratnya saling ngalihan. Ya jadi ulun tadi mungkin kita nih jadi murid aja kada sanggup memenuhi syarat-syarat itu dah. Nah tetapi nang kita sezaman dengan kita yaitu syaratnya ada banyak-banyak sebuting aja. Kenapa tadi? Nya dipermudah, dipermudah. Lawan ujar almarhum guru kaboh, ini hasilnya sama aja, Jasidin, hasilnya sama aja. Jadi kita nih aja apa ya, bisa-bisa mendak hati
lawan paguruan itu aja. Jadi untuk jalan mahabbah itu kan kita itu nang diitih itu kan kebaikan keistimewaan guru kita. Nya bilanya sudah mahabbah di dalam hati, ujar guru kabeh lah ulun ingat benar. Bila kita sudah timbul mahabbah di dalam hati, i'tirat kadada. I'tirat kadada. Jadi nang pas kami ziarah inilah ziarah nang tadi 5 hari tadi itu itu kami malam Selasa malam terakhir kami ziarah ke Bogor, ke Impang Bogor lawan ke Kiai Palak nang Muhammad tuh bagus. Mudahan kita bertahan kawannya. Nah ini pas ingat ada pesan sponsor nih lah. Ini buhan Ikrama, yaitu Ikatan Keluarga Besar Minhajul Abidin. Ini membuka pulang ziarah Wali 5 Jawa Timur. Bertambah itu wisata Kamalang. Itu biayanya 3,5 haja. Nah, ya belum buat haja itu murah adalah 3,5 haja. Nah jadi itu kayaknya tanggal 11 sampai tanggal 11 sampai tanggal 14 Juni. Nah jadi bisa berhubungan kayaknya lawan panitia yang ada di muka pagar. Untuk kelengkapan penjelasannya silakan. Insyaallah kayaknya ada pulang kita nang ziarah nang banyak atau nang waktu libur misalnya kan kita ini palojo hiburan gitu. Nang rawihul qulub ya fa innahu idza ukrihat amiyat. Ini Pak Lohibun. Nah jadi kami tadi ziarah lah ke Bogor tadi. Jadi kayak mulai Jakarta Pusat kami di Park Tanah Abang itu menyewa motor atau ternyata Marinta. Lalu kalau tapi tahu jalan di jalan lo taguring sampai ke Bogor guring hanya tabangon eta. Jadi kada mengisahkan kayak apa di jalan ya. Nah jadi ziarah ke Bogor itu hanya ke Kiai Palak tadi. Itu termasuk guru oleh paguruan guru sakumbal eta. Jadi ujar buyut kah cocok oleh Kiai Palak atau Kiai Muhammad tuh bagus lah. Jadi ini dari mana ini aja? Dari Banjarmasin. Oh ya ini ada yang sering aja. Bisa kita nang rancang bang beli ke Banjar. Gitu. Nah, kita orang Bandung ini ngalah bahasa Indonesia hanya ketahuan dia orang kandangan gitu. Jadi nah aslinya keluar juga bagun gitu. Jadi ya sekadar aja kepada orang Banjar. Wah ini bawa ke rumah Abah aja. Jadinya ada tempat khalwat guru sakumpul atau ada ruangannya tuh. Jadi kami dibawa ke situ, cuma kada masuk pang tahalat taweng sebuteng gitu nah. Akhirnya kita istilah parlojuan tapak tilas saya istilahnya tuh. Jadi ujar sidin tuh lah nang jadian ujar kawan nang bawa nih kita nih hendak balawas kada aja ujar ulun mun kawajan balawas bang sahalinya ya dibawa ke situ kami kada hendak juga sabunyana kenapa dibawa ke situ teh ya apa adanya ya karena kami jadi kami ini ya ada masukan saran-saran untuk kebaikan kita sebagai murid guru sakumbal nih lah. Ujar sidin Pak Haji nih ya bahasa kita pencerahan jawabnya adalah harusnya orang-orang Banjar itu diberi Allah Ta'ala luar biasa nikmatnya baisian guru sakumpul. Nah, ahli Banjar ini jasidin asal bujur aja mahabbah lawan guru sakumpul munnya kada sugi alim pasti jasidin
Bisa keduanya aja, mana alim mana sugih. Nah kayak ulun tertarik nang mana alim mana sugih nah. Mudahan kita gimana. Jadi sidqul mahabbah aja lagi kita nah. Nang ana fid dunya ahmi muridi idza ata bisidqin wa fil uquba lahu ana syafi'u. Jadi sesaman kata lah bisidqin kata. Nang bujurnya ini sidqul mahabbah dah. Jadi bila nya bujur sidin bisa mana sugih mana alim. Mudahan kita sugih mana alimnya ini kan. Amin ya rabbal alamin. Bila nya luput sidin alim kada sugih kada itu ada masalah. Ada sesuatu itu nang belum bujur lagi. Jadi jadi ulun lah kan. Artinya orang nih jauh lawan guru sakumpa cuma orang nih nah tahu benar lebih mendalam tentang guru nih. Jadi kita orang Banjar terkadang kada tapi tahu kisah perguruan nih. Oh, ada orang situ luar biasa. Jadi kita nih kalah sabujarna lah masalah apa nang ma'rifat kita lawan guru nih. Kenal kita lawan guru tuh. Jadi bisa kita lah tak tahu orang nang jauh beda nang parak. Nah kayak itu. Jadi jangan sampai kita kayak itu. Jadi jasidin tadi lah bilanya bujur mahabbah dan guru sakompol mau kada alim sugih bisa keduanya aja. Nah jadi annal ustaza fatihun wa musahilun. Jadi bila kita baisian guru itu nyaman benar, nyak guru enak nang membukakan guru nang aturannya jalan ini sulit lalu dipermudah oleh guru. Masih hujan lagi lelah. Ya kita sedikit lagi lah. ثم اعلم أن هذه العقبة التي هي عقبة العلم عقبة كؤود ولكن بها ينال المطلوب والمقصود نفعها كثير وقطعها شديد وخطرها عظيم كم من عدل عنها فضل وكم من سلكها فزل وكم من تائه فيها متحير وكم من حبر منقطع وكم من سالك قطعها في مدة يسيرة وآخر متردد فيها 70 سنة والأمر كله بيد الله عز وجل. Summa alam maka dan kemudian ketahui olehmu anna hazil aqabah bahwasanya aqabatul ilmi ya allati hiya bahwasanya aqabah ini tanjakan ini allati hiya aqabatul ilmi yang adalah pembicaraan kita ini adalah aqabatul ilmi wal ma'rifah. Jadi kita ini masih mempelajari bab ilmu. Karena ibadah itu tanpa ilmu sia-sia. Jadi kita belajar ilmunya dahulu supaya ibadah itu bujur. Nah, jadi bab ilmu ini hiya aqabatul ilmi, aqabatun. Jadi aqabatun ini di dalam nahwu itu ngarannya habar anna. Aqabatun kaudun. Tanjakan yang sulit. Alih. Jadi mun nyapian bisa ka gunung lah. Bisa ke gunung itu naik turun ulun arihat tadi saruan ke gunung kaluk sadu parak mauk biba anu tapaloh sudah bilang kayak cacing kayak ular baik juga ulun taguring anak buah mauk udah seikong. Nah, jadi itu kan apa ya perbandingan kita aja naik ke gunung tuh ngaleh, nah ilmu tuh kayak itu jadi ilmunya aja sudah ngaleh dah. Cuma kita jangan putus asa bang lah karena kan manfaatnya tadi benar-benar fadilatnya tuh luar biasa. Jadi menuntut ilmu ini adalah sesuatu yang ngaleh sulit.
Jadi buktinya lah menuntut ilmu nih. Ujar almarhum Allah yarham Guru Haji Bakri di Gambut, paguruan oleh Guru Ahmad nih di Mursyidul Amin. Ujar Sidin, nang dibicarakan di dalam masalah ilmu ini itu kan banyak fadilat tentang menuntut ilmu. Sedikit benar tentang fadilat orang mengajar, sedikit benar. Nang banyak itu dibicarakan fadilat menuntut ilmu. Kenapa? Ujar Sidin, karena nang rancak ada turun tuh murid di Sidin. Muridnya nang rancak ada turun ya lah. Hujan sedikit parah. Bilanya hari Ahad belajar sampai ke malam labaram banyak nanggering bisa sebagai abahnya nih juga hakun misalkan kawali kelasnya bangai bener juga maaf nih lah nih sagalagus memadahkannya lu asa muar juga nang kada baik mah didukung itu sama bangainya aja Gus Fauzan ya maaf nih lah sekali lagi maaf lah wali santri nih menang kada baik lu didukung, nggak mau didukung itu salah, ada nang kada baik lu didukung. Aturannya dicari jalan supaya anaknya tulak sakulah, nang pina gagaringan sedikit, nah diuyunnya supaya turun. Ini kada menang didukung tadi. Hujan-hujan sedikit, macam-macam alasan. Nah jadi nang rancak ada turun, nang rancak ada hadir tuh murid, makanya perlu tadi motivasi, pemberi semangat untuk menuntut ilmu nih banyak dari Rasulullah lah itu. Nah sedangkan gurunya hujan-hujan datang aja hidin, jumus ya bang lah, ajar kakawanan. Maliong banyol aja, soalnya maliong ke awak aja banyunya. Ada nama karamat ada. Nah, guru-gurunya jumus besar bejas hujan datang aja. Muridnya macam-macam alasan diulah-ulah supaya ada turun. Padahal di rumah baudak HP, main game. Padahal anak tulah kada turun berena di rumah itu ongkosnya banyak daripada yang turun. Itu cobakan aja paket berapa habisnya. Karena satu man lapar bipa makan merandeme mencari makanan. Jadi biaya itu haram daripada sakulah. Nah ini warning bagi anak wali santri orang tua santri nih. Bilanya anak tuh cager kada sakulah itu jangan didukung atau jangan didukung, dicarikan jalan supaya ini hakun tulak sakulah itu. Nah jadi ujar almarhum Guru Bakri tadi Allah yarham ujar Sidin tarancak muridnya pida gurunya kada turun. Jadi mon gurunya nih sebulan 2 bulan 3 bulan kada turun, khususnya kayak majelis salim itu ada muridnya bahana 2 minggu sekali turun. Nah, jadi itu kan apa? Jadi kisah menuntut ilmu itu banyak hadis-hadis gitu nah. Nyata rajin gurunya, beda muridnya ada. Cuma insya Allah buat Minhajul Abidinnya rajin bertahan. Muridnya rajin, gurunya rajin, sama-sama ada. Kayak majelis salim kita, alhamdulillah, hibak aja nah. Nah jadi masalah ilmu ini masalah nang rumit nang ngalih itu ngalih. Jadi orang banyak ada tuntung di dalam bab ilmu nih. Jadi salah satu contoh lah nanya tak bener lah. Kayak kita nih 3 aliyah tahun tadi 34, kalau tahun ini nih tamat 34. Nah cagar nih berapa nih? 18 kah? 18 cagar nih udah menurun nih. Itu berapakah waktu mendaftar semalam itu? Jadi nang jelas lebih separuh rapainya itu, rapainya macam-macam. Ada nang marga kawanan pindah, ada nang marga bibinian pindah misalnya.
Ada nang marga ekonomi sampai sekolah, ada nang marga hendak babine pindah macam-macam tuh. Nah lalu jadi nang sampai tamat nih sadikitan. Nah itu orang menuntut ilmunya ada sudah sedikit nang sampai kawa tuntong gitu. Mudah-mudahan nih berdatan sana nang sampai tuntong nih, amin ya rabbal alamin. Tapi ini kada cukup diaminakan benar aja lah. Ada juga usaha ikhtiar dari santri ini. Jangan amin kayaknya sok ada turun pulang. Amin saling nyaringan. Allah. Walakin biha yunalul matlubu wal maqsud. Dan tetapi biha dengan aqabatul ilmi ini yunalul matlub wal maqsud, didapat atau dicapai apa yang dituntut, apa nang dicari. Jadi kan tujuan kita ibadah itu ada kawam kada beilmu. Nah jadi bilanya orang sudah beilmu itu sudah tercapai tujuan tadi. Jadi ilmu itu model apa ya, wasilah nang kada kawa kada bagi orang nang hendak melaksanakan ibadah. Naf'uha kasirun, manfaat ilmu ini banyak. Waqat'uha syadidun, dan menempuhnya, menjalaninya menurut ilmu nih sulit ngalih. Wa khataruha azim, bahayanya genal. Bila salah-salah niat orang menuntut ilmu ini nih berdosa. Tuh kayaknya ada tuh cara menuntut ilmu nang bujur niatan tuh kayak apa. Jadi secara umum menuntut ilmu tuh lillahi ta'ala. Bilanya menuntut ilmu nih kada lillahi ta'ala itu genal bahayanya. Kamman adala anha fadalla, berapa banyak orang yang berpaling darinya, fadalla maka sesat. Orang yang kada beilmu, kada ada dasar ilmu pengetahuan dalam hidup itu tersesat. Wa kamman salakaha fazalla, dan berapa banyak orang yang menjalani ilmu ini, akabah ilmu ini, fazalla tergelincir. Wa kam min taihin fiha mutahayyirun, berapa banyak dari orang yang tersesat fiha fi aqabatil ilmi mutahayyirun, bingung. Wa kam min habrin munqati'in, dan berapa banyak dari orang yang pintar itu terputus. Orangnya ini pintar aja cuma kada menuntung sekolah, ada juga kayak itulah. Wa kam min salikin, dan berapa banyak orang yang menjalaninya, qata'aha nang menempuhnya, fi muddatin yasiratin, di dalam masa yang sedikit, masa yang nang kada lawas. Jadi orang menuntut ilmu ada nang lawas hanya berhasil, ada nang satu mat saja. Wa akharu mutaraddidun, dan yang lainnya adalah penuh dengan keraguan. Fiha sab'ina sanatan, di dalam menuntut ilmu bisa nang sampai 70 tahun. Mutaraddidun bahasa kita nih menuntut ilmunya ada yang sampai 70 tahun. Masalah aqabatul ilmi aja ada yang kayak itu dah. Cuma wal amru kulluhu biyadillah, dan perkara ini kulluhu seluruhnya di tangan Allah Ta'ala. Jadi masalah orang menuntut ilmu ada yang satu mat berhasil, ada yang lawas hanya berhasil. Jadi tergantung bahasa kita nasib aja lagi. Nah, kayak itu nasib aja lagi. Cuma insya Allah bila kita berdoa memohon kepada Tuhan itu akan diberi ud'uni astajib lakum. Jadi kita sama-sama berdoa. Nah insya Allah sambungannya amma naf'uhu wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat, dan mudah-mudahan kita sama-sama amalkan, dan mudah-mudahan kita berataan selalu mendapat taufik hidayah untuk menuntut ilmu. Mudah-mudahan berkat kita berhadir di majelis ilmu pada hari ini, Allah Subhanahu wa taala selalu mengampuni dosa kita, dosa ibu bapa kita dan seluruh keluarga kita, terutama keluarga kita yang sudah meninggal dunia, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan hajat kita, hajat dunia dan hajat akhirat, dan akhirnya mudah-mudahan Allah mewafatkan kita di dalam keadaan husnul khatimah, di dalam keadaan husnul khatimah, di dalam keadaan husnul khatimah, hidup beriman, mati beriman sempurna. Amin amin ya rabbal alamin.
على تلك النية وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات والعبادات. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمين عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.